Ndikulupira kuti amalawi ambiri taona komanso tamva masamba mchezomu kunena kuti olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda omwe ndi Secretary General wa Chipani cha Malawi Congress Party komanso olemekezeka bambo Vitumbiko Mumba amangidwa ndi apolisi mu mzinda wa Lilongwe. Milandu yake patakali pano sikumveka kwenikweni kuti kodi anthu amenewa amangidwa chifukwa chani. Koma ngati Nyasa VoiceBox titafufuza tinaona malipoti pa Times 360 Malawi pamenepo ndithu ndi pa Twitter kapena kuti pa X pamene anena kuti olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda amangidwa poganizidwa kuti iwo ndithu amafuna kupha munthu kapena pa Chingerezi amene kuti attempted murder zimene zizolakwira malamulo a dziko lino amatchula kuti the Malawi Penal Code section 223 imene imanena kuti aliyense amene adzapezeka kuti akufuna kumupha munthu opanda chifukwa chenicheni chovomerezeka ndi malamulo amene ndithu adzapezeka kuti akuimbidwa mlandu ofuna kupha munthu. Section 223 ya Malawi Penal Code mu Chingerezi amene kuti attempted murder. Umenewo ndi mlandu wa Richard Chimwendo Banda. Kwinako Vitumbiko Mumba mlandu wawo sikumveka bwinobwino koma zikumveka kuti iwo ndithu akuganizidwa mlandu osokoneza zotsatira za ku court kapena kuti judicial proceedings zimenezi zimapezeka ndithu gawo 113 la malamulo oyendetsera milandu kuno kwathu Malawi amene amachita kuti the Malawi Penal Code. Ndiye pano zambiri sitidziwa kuti kodi anthu amenewa nkhani zawo ziyenda bwanji komanso zikumveka kuti pa charge sheet imene kapena kuti pa arrest warrant imene mai Jessica Bwira nawonso ali pa ndandanda okuti ndithu atengedwe ndi apolisi. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox tangofuna tingokupatsirani zimene alankhula olemekezeka Akeni Msonda. Iwowa ndithu ndi wachiwiri kwa wachiwiri olankhula chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti second Deputy Publicity Secretary ku MCP. Ndiye iwo akuyika maganizo awo kunena kuti ayi Mumange akulu a chipani cha Malawi Congress Party koma musaganize kuti chipani cha Malawi Congress Party muchimaliza. Chipani cha Malawi Congress Party si chipani cha munthu ndi chipani cha wanthu. Ndiye ngati mufuna kumanga wanthu amangeni koma zoti mumaliza chipani cha MCP zimenezo muyiwale. Tindi limodzi pano Nyasa VoiceBox tamvera Akeni Msonda kuti bwanji ndipakamaliza timali musango choka mutuza Malawi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ayi ndizoona ngati chipani titakusimikiza kuti amene anali running mate wa chipani chathu cha Malawi Congress Party nthawi ya zisankho zangopita za September 16, 2025 Engineer Vitumbiko Mumba awamanga ndipo ali ku polisi ya ku area 18 kulingazi. Ndinapita kuonana nawo ndipo monga mmene maonera atolankhani pa masamba ya michezo mlandu umene awutsegulira ndi mlandu osekesa omfesa chisoni komanso mlandu umene Amalawi ambiri akudabwa. Msachidziwikire kuti apa palowa ndale akuti nthawi imene tinali mkatikati moyembekezera kulengezedwa kwa zisankho za September 16, 2025 ife ngati achipani tinapanga press conference kuno ku Chipani ku headquarters. Ndipo mutu wa press conference yo unali kuti we got this tapena kuti ichi tachipeza. Ndiye nzomvesa chisoni kuti pa warrant of arrest pali ya Vitumbiko Mumba nda Jessica Bwira. Press briefing manager sana apange a Vitumbiko Mumba sana apange a Jessica Bwira. Chidapanga ndi chipani ndi chimene chinapanga press briefing. Ndengati a DPP akuona kuti munali mau ena amene sana include bwino atenge nick members tonse a chipani cha Malawi Congress Party, atenge ma supporters atu onse, ma members atu onse a Malawi Congress Party. Chifukwa chipani ndi chimene chinapanga press conference manager sana la Mumba sana la Jessica Bwira. Ndipo tauza DPP kuti ngati akuganiza kuti atha kuchimaliza chipani cha Malawi Congress Party pomanga atsogoleri ayiwale. Ngati akuganiza kuti atha kubweretsa mantha mu chipani cha Malawi Congress Party pomanga atsogoleri ayiwale. Kunjaku Amalawi akuyembekezera zimene iwo analonjeza kuti akalowa mboma awachitira. Amalawi akuyembekezera alandire sugar wochipa mtengo, alandire chimanga cha ku Zambia, alandire fertilizer wochipa mtengo. Amalawi akuyembekezera kuti mafuta azipezeka. Amalawi akuyembekezera ndalama za kunja zipezeka. Amalawi akuyembekezera kuti skulu ana asamalipire mafizi, ngakhale ku boarding ana asamalipire mafizi.
amalawi akuyembekezera kuti awathandiza. Sono izi zoti apereke mantha pakati pa atsogoleri a Chipani kapena amalawi kuti momwe amalawi afunse zimene analonjeza apereke mantha zimenezo sakwanilisa. Chifukwa Chipani cha Malawi Congress Party ndi chachikulu. Chipani chinchokhazikika. Chipani chisi cha banja, Chipani chisi cha fuko, Chipani chisi cha dera, ndi Chipani cha amalawi. Zimenezo sakwanisa ngati akufuna kuthana ndi Chipani cha Malawi Congress Party. Iwo panopo mphamvu zawo, maganizo awo, malingaliro awo, machitidwe awo akhale owatumikira amalawi. Ndipo ife ngati Chipani tiyesesa kuti amalawi atumikiridwa bwino malinga ndi zimene amalawi anayikira mboma a Chipani cha DPP. Chisankho china chili 2030. Ndipo ngati akuganiza kuti akatero athana ndi Malawi Congress Party akunama. Ngati akuganiza kuti akatero athana ndi atsogoleri a Malawi Congress Party akunama. Ngati akuganiza kuti akatero apereka mantha pakati pa atsogoleri ochisatira Chipani ndi mamembers a Malawi Congress Party akunama. Chifukwa Chipani cha Malawi Congress Party ndi Chipani chachikulu kwambiri. Tapemphe asataye nthawi ndikuganiza kuti atha kuchimaliza Chipanichi. Asataye nthawi ndikuganiza kuti atha kupereka mantha mkati mwa Chipanichi. Tapemphe atumikire amalawi. Chifukwa chimenecho chimene amalawi akuyembekezera. Yes, I can confirm that Engineer Vitumbiko Mumba, who was our running mate during the September 16 general elections, has been picked by police and is at Linga's Area 18 police. I went to see him. I've talked to him. And just like you media have seen in social media platforms, what the charges that have been leveled against him are laughable, very unfortunate, and it raises eyebrows. And we can say without fear as a party that there is politics here. They're alleging that during the September 16 general elections, as we're waiting for the results to be announced, the party held a press briefing here at the party headquarters. And the title of that press briefing was that we got it. We got it can mean anything. And it's very sad that they have picked Engineer Vitumbiko Mumba, and on the warrant of arrest, there's also Honourable Jessica Bwira, who's supposed to be picked. This was not a press briefing held by Vitumbiko Mumba. It wasn't a press briefing organized by Jessica Bwira. It was a press briefing that the party, Malawi Congress Party, organized. And if the DPP administration feels there were some other things there said which warrants to be arrested, they should pick all NEC members. They should pick all MCP members. Because it is the party that sanctioned that press briefing. It wasn't Mumba's press briefing. It wasn't Jessica Bwira's press briefing. We would like to remind the DPP administration that they were voted into power to save Malawians. And Malawians are waiting for free fertilizer. They're waiting for free maize from Zambia. Malawians are waiting for free education. Malawians are waiting for the availability of fuel. Malawians are waiting for the availability of sugar at affordable price. Malawians are waiting for the availability of forex. Now, if they think they can intimidate, instill fear, try to break and destroy this party, they are wasting their time. Malawi Congress Party is a very strong party. This is a national party. It's not a family party. It's not a tribal party. It's not a regional party. It is a national party. Therefore, we would like to warn the DPP administration that the path they have taken, they won't achieve what they're trying to do. We repeat as a party. It's very sad. It's very unfortunate. And since some of these issues are in court, we don't want to comment tomorrow. As for Honourable Richard Chimwendo Banda, just as you've heard or seen in the social media platforms, our elders are meeting, and once they meet, they'll give us the publicity, the communication that we can give to our party members. But I can also confirm that he's been called and he surrendered himself at Area 30. So whatever outcome that comes from there, we'll be able to communicate to our party members. But we repeat as a party once again, that press briefing was not organized by Vitumbiko Mumba. It wasn't organized by Jessica Bwira. It was the Malawi Congress Party that organized that press briefing. Now, if the DPP administration feels that there were some treasonous elements or there were some words that were said to warrant an arrest, they should arrest all MCP NEC members.
They should arrest all MCP members, MCP supporters, MCP followers, because we sanctioned that press briefing as a party. It's very unfortunate, and we're looking forward that our courts are going to do the right thing to avoid inciting violence. Thank you. Honorable Kenneth Chitatata Msonda, Second Deputy Publicity Secretary of the Malawi Congress Party, thank you for your questionnaire. And this statement, take it, it is coming from the Malawi Congress Party. Thank you. God bless you.